Felis tardi! Awe djabièrnè atrobe otro djabièrnè dos or di mèrdia manera ta kustumbrá aki na riba plataforma Entrevista ku ku mi persona. Basta nos ke felisidat riba nos pais. Kontinuashon di Den Haag ta informá riba djarason dos or di mèrdia tambe riba e plataforma aki. Entrevista ku awe tambe diferente tópiko, vários desaroyo, dokumentonan tambe manera ta kustumber den e programa aki tambe nos tin pa bo si tambe nos ta ban atendé i manera mi a indiká awe tambe nos lo tin entre otro tópiko di Giro Bank, presentashon den Staten, pueblo tin ku paga pero ken tur ta kulpabel? Batata kayente 12.5% rekorte riba salario di trahadónan den sektor kolektivo, ya ku tambe ta un problema awor aki i tambe awe el a ser publiká tantu riba plataforma Entrevista ku pero tambe riba mi Facebook page artíkulo 73 Manifesto di Nashonnan Uní spliká na Hulanda dor di ekspertonan hulandes. Bueno, laga nos ban kuminsá ku e Nos ban ke batata kayente 12.5%. Pues esei praktikamente ta un batata kayente, si, manera nos mes ta indiká, mirando ku e reunion di Konseho di Minister di Reino no a bai dor awe. Reunionnan di Komishon di Minister di Reino a tuma lugá standaard riba Tur djabièrnè, ya, esei ta e fecha a base di kua nan ta tuma lugá. Pues awe lo tabata tin ora ei komo punto di agenda e atendementu di e rekorte di 2.5% si ta bai kit'é si òf no. Manera mi a indiká kaba den vários programa tin ocho kondishon riba mesa di kua gobièrnu di Kòrsou a indiká ku kuater kondishonnan por biba kuné, kuaternan no por biba kuné. Paisnan Aruba i Sint Maarten si no tin problema pa loke ta trata e kondishonnan aki, nan ta bisa ku nos por biba ku nan basta kita e rekorte di 2.5%. Awor, E ta esei tambe ta loke ku manera mi a indiká esunnan ku no tabata tei ayera, anto mi ta bai tambe pa kompartí esaki ku nan, tabata e karta, e responde di 25 di mei 2022 di Minister di Finansas dirigí na CFT di kua tambe e ta atendé den un dokumento di 22 Página e ta atendé tambe su puntonan di doló pa loke ku ta trata sigur kuater di e otro di e ocho kondishonnan. Anto mi ta bai laga bosnan wak e tanten ku mi ta bai splika, ya. En breve e doló òf e dolónan. Mi ta bai share esaki ku bosnan pasobra ki ta pasa ku Un punto un dje kondishon di doló ta netamente echo ku mester bin un salario máksimo pa loke ta trata tòp ámtenarnan igualnan i tambe ku direktornan di kompanianan di estado, fundashonnan, asosiashonnan, ZBOnan, órganonan, tur loke ku ta kai bou di e sektor kolektivo. Ateki, ya, di kua mi ta bai splika esei. I tambe akinan nos ta mira e kuater kondishonnan di kua pais Kòrsou por biba kuné. Te echo ku nan no tin problema ku e 25% rekorte riba salario di mandatarionan, pero awe nos ta lesa otro kos, ya esei tambe ta sumamente interesante. E echo tambe ku mester baha e public wage bill, ma bisa tambe e gastunan di personal riba e presupuesto di gobièrnu di Kòrsou ta pisa hopi, dje esun di mas karu den Karibe, si no ta esun di mas karu den Karibe, si bo mir'é promedialmente òf relativamente, ya. Tambe echo ku den momento ku nos kita rekorte 12.5% aki nos no por hasi un petishon mas riba artíkulo 25 di e lei di supervishon finansiero di Reino ku ta regardá ku dado momento si un otro pandemia bolbe dal e pais aki mal ora òf whatsoever nos no por hasi un petishon mas manera nos a hasié 2 aña pasá a base di artíkulo 25 RFT. Anto esei Hulanda buta komo kondishon. Dado momento si kita 12.5%, anto 12.5% aki tin ku wòrdu supsidiá, pues tin ku wòrdu finansiá for di nos propio presupuesto, no for di ayuda di sosten di likides di Hulanda ku nos a risibí den pasado ku kisas ainda por a sobra ya den ka i tambe teniendo kuenta ku lo no tin otro sirkunstansianan imprevisto nobo. I manera mi a indiká tambe e 12.5% aki rekorte una bes ku bo kit'é ta nos mes tin ku supsidiá. Eseinan ta problema. Pasobra e punto kuater aki i ta parse tambe ku e punto punto unu entretanto despues di kasi dos siman a bira tópiko di diskushon. Ya nan a bira tópiko di diskushon. Anto riba boso ta wak nan ata nan aki. Ya, hopi straño. E punto kuater ku e punto unu a bira entretanto desde 25 di mei awe nos ta 10 di yüni, despues di dos siman, diripiente nan a bira awor si issue. E otro kuater puntonan ku for 25 di mei minister di Finansas indiká na CFT ku e no por biba kuné, ata nan aki. Ya, te echo ku ta Rijksministerraad, boso a mira mi ta kuminsá na punto kuater, ku ta Rijksministerraad tin ku tuma desishon definitivo, ta p'esei mes tambe e reunion di Konseho di Minister di Reino di djabièrnè awe dies di yüni no por bai dor, despues ku e kaba di konsultá ku CFT, anto ku CFT duna e konseho ku en bèrdat nos a kumpli ku tur e kondishonnan, pero nos sa kaba kuater dje ochonan, nos no ta kontentu kuné, entretantu lo bira seis dje ochonan. Sí, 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 sí. E hecho tambe ku e enfoke konforme Hulanda, si bo kita ya e rekorte di 2.5% aki, enfoke mester ta riba e salario di esunnan ku ta gana ménos, nos no ta di akuerdo ku esei, pasobra nos ta indiká ora ei ta diskriminá pa diskriminá, e mester konta pa tur hende, bon. E otro punto ta hecho ku manera mi a indiká tambe e Salario máximo pa directornan. Nos tin problema ku esei, pasobra gobierno ta bisa no ta den nos man, esei ta un cuestion di parlamento, ta parlamento tin ku pasa ley, pero manera mi a indica caba, proposicion di ley ta riba mesa basta rato, basta aña caba, ta lora ta lora cune, Ya, no mester inventá wiel, ta e boluntat, e disponibilidat polítiko, e kurashi, e bala mester tin ku ovarionan pa pasa e lei. Anto nos a mira tambe ku entretanto e minister a pidi manda un karta pa presidente di Staten pa pidi un fecha pa reunion pa atendé e lei aki pa kaba, si? Ya, pasobra si no Atendé e lei ku ta un dje kondishonnan, ya, pa kita e rekorte di 2.5%, anto ri tambe pago di vakansiegeld di modi papia tambe no por tuma lugá. Eksaktamente. Ya. Un peke mi ta bin tambe riba esei i e echo tambe ku Hulanda por ta komo kondishon ku despues ku nos kita e rekorte di 2.5% aki, pues tur ámtenar ta gana bèk loke ku nan tabata gana ku nan no por surpasá na salario, e salario di mandatarionan, pues di ministernan, di parlamentarionan, no por surpasá ku e ámtenarnan no por surpasá e salario di e mandatarionan, inklusive e 25% ku pa nan sí ainda ta vigente i lo keda vigente. Komo rekorte, ya, pa skapa sèn pa baha gastu di gobièrnu. Esei tambe ta loke ku nos por a lesa, nos por a lesa esei tambe awe, ya, ku den notisia di mes pa nos manera pa indiká a bira e problema ku awor di ripiente mandatarionan tambe ta pidi pa kita 25% rekorte for di nan salario. Ya, na prome instante nan tabata tin problema p'esei keda vigente, awor di ripiente nan ta bisa bo no, Mi tambe ke haña bek e loke ku mi ta gana, ke mendi ta wega tin di bon bida kompletamente, eksigí ken tin ku biaha, ku mester biaha, bringa ken tin ku biaha pa biaha di bon bida, ban di tur esei, tur e kompensashonnan tambe ku nan ta haña pa nan bon bida sin praktikamente presta mashá, òf mi no bisa sero punto sero. I awor ta grita tambe no, mi ke mi salario di 18.000 13.000, 18.000, mi sa kuantu, full tambe. Ya ke men di no tin empatia pa pueblo, no tin nun tipo di konsiderashon prinsipio di solidaridat, no tin sentido di urgensia, a ke men absolutamente nada. Ami ta sinta aden, gana mi tin ku gana, mi sa ku mi tin ku yena i voor de rest mas largu ku ta posibel, mas tantu ku ta posibel tanten ku mi sinta voor de rest de anderen mogen stikken. Ya, pues esei Hulanda di no, 25% rekorte riba humanitario-nan ta keda riba mesa, sorry. Loke ta masha bon mes i ta di aplaudí tambe. I di mes tambe e máksimo cap pa loke ta trata e tòp-ámtenarnan, esun ku nan ku ta gana gordo den sektor kolektivo, pues den sektor públiko i semi-públiko. Ya ku Hulanda bisa nos no ta bai mishi na e kondishonnan ei, anto nos no ta bai draai bek esei masha bon. Aruba ku Sint Maarten si no tin problema ku e kondishonnan òf en todo kaso nan a disidí gewoon di konformá nan mes, basta kita e rekorte di 2.5%, pues e úniko ku ta stroba awor aki E boto di sarpa ta Kòrsou. E úniko ku ta stroba e boto di sarpa di Kòrsou. Anto aun mas nos ke bin yiringá, anto si tambe nos no ta realisá ku si nos ke kita e 2.5% aki komo medida, ku práktikamente esei no ta posibel sin sèn di Hulanda. Pasobra nos mes no por finansiá e gastu èkstra ku ta bini riba e presupuesto di Kòrsou na e momento ku bo kita rekorte di 2.5%. Wèl, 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 wèl. Awor chubatonan ku serunan ta topa. Sí? Bueno, ok, bon. Dus, ta nos atrobe, nun hende ku nos, nun hende ku nos, ta nos ku nos mes, tanten nos no siña esei, asumí responsabilidat, madurá, grow up. Asumí responsabilidat no kambia nos aktitut pa ku esei shona lubidá lubidá. Bueno, p'esei tambe awe otro notisia ku tambe manera mi a indiká ku minister di Finansas a manda un karta pa presidente di parlamento pa pidi e reunion ei, ya, un spoedvergadering manera nos ta indiká. Ta esaki ta trabounan di parlamentario, atendé ku lei, pasa proposishon di lei, debatí, atendé den parlamento promé ku nan pas'é na lugá di bai Montego Bay òf na lugá di bai Atlanta, Georgia, kaminda bo no por hasi absolutamente nada pa nun hende den e pais aki. Bo no por hasi nada pa esun ku ta biba bou di minimumloon, esun ku ta biba bou di liña di pobresa, bo no por hasi absolutamente nada den Curaçao United with the Braves ku e penshonado ku tin ku draai riba un miserabel 850 si e tin suerte 750 florin, bo no por hasi absolutamente nada den Curaçao United with the Braves pa nos grandinan ku ta den kasnan di kuido manera Bethesda, manera tambe Birgen di Rosario òf manera hopi otro kaminda na nan no tin sufisiente kuminda, no tin medio pa kuida nan, nan tin ku kompartí kuminda ku otro, nan tin ku drumi den gang, bo no por hasi apsolutamente nada pa nan, ni pa krea empleo pa e tantísimo 60.000 yu di Kòrsou ku ainda no tin koe hasi, ku no tin entrada, ku tin ku práktikamente wak ku nan ta sobreviví den sirkuito pretu òf den sirkuito shinishi pa nan por ta pan riba mesa. Den Curaçao Night with the Braves bo no por hasi absolutamente nada pa kuminsá pasa lei pa por diversifiká ekonomia, pa kuminsá bora, krea e kuadro pa nos por bora otro aktividatnan ekonómiko. Den Curaçao Night with the Braves bo no por hasi absolutamente nada pa drecha, pa bin ku sugerensia, bin ku solushon kon nos ta ban ba e gastunan di kuido médiko di pais pa asina nos por keda garantisá kontinuidat di nos kuido médiko manera nos a bin ta kustumbrá. Den Montego Bay bo no por hasi absolutamente nada. Ya, ta esei ta loke mi ke pa abo, bosnan, muchanan malkriá komprondé ku bo no por hasi absolutamente nada pa e pueblo ei den nan. Ku bo trabou ta akinan den Parlamento na Willemstad, Curaçao, ta den bo mester ta pa bo sirbi e pais ku a elegí abo pa sirbié. Anto no pa brinka pa un pòchi, djis pasobra tin un pòchi di plaka pa bula hasi ko'i bon bida, pasobra mi pregunta ta tambe kon bin e pòchi ei a bin na eksistensia, bou di ki kondishon, kua tabata e palabrashonnan, kiko ta e motibu ku tin ku sirbi, e metanan ku tin ku sirbi, kua ta e balornan agregá ku mester sali for di e pòchi ei promé ku e pòchi ei mester wòrdu akordá. Ke mente esei ta tur e preguntanan ku ta bin sali awor aki, anto ainda un mas tambe ta bin pidi edifisio nobo, mi ke mente ta ki sin kurason, sin heful bosnan ta. Ya, bosnan ta yu di Kòrsou, bosnan ta biba riba e pais aki, bosnan ta biba riba Kòrsou, ta parse ku no. Ta parse ku no. Pues, Esei ta loke ku pueblo ke sa, ya, pero pa bin bei òf pa bin bèk, sí, pasobra boso tambe tin ku bin bei. Pues, awor ki Minister di Finansas a manda pidi un reunion relámpago pa por pasa e lei aki den Parlamento pa atendé ku e entrada máksimo di top ambtenarnan, di directornan y di igualnan den sector publico, semi publico, pues den sector colectivo. Inflacion, tur hende ta biba cu inflacion, tur hende tin cu biba cu e realidad di inflacion, no solamente ambtenarnan. Pasobra ambtenarnan di e Forsa laboral, e pueblo laboral di Kòrsou ta apenas kiko 4000, 4000 riba un poblashon di kiko 70 mil, 60 mil. Nan ta sobrá nan awor, nan no tende, nan tambe no tin ku atendé ku inflashon meskos ku tur otro. Pa nan si no tin indexering, no tin loontrede, no tin vakantiegeld. No tin nunca tipo di kosnan aki. Nan tambe tin ku atendé ku inflashon. Ke men di stòp di ta egoista. Anto pa kolmo tambe un grupo ku no ta produsí apsolutamente nada, ya, laga mi putia ku un plein awor aki, Mi bisa tiki te nada, ya, pero ta e grupo ku ke eksigí lo mehor, ku tin ku biba den mihó kondishon den e pais aki, un pais ku praktikamente den krisis. Esei ta e realidat. Esei ta e realidat. Bueno, pues, Petishon pa reunion pa trata pa pasa lei pa kaba. Nos ta ban sinta ku hopi entusiasmo pa ban wak kiko ta bai tuma lugá pa loke ku ta trata esei. Ya, pues pa bin bek anto e tambe mi ta mustra bosan aki nan. Pa bin bek e sheet, ya. Pues esaki tabata e reaccion di Minister di Finanzas riba e ocho condicionnan, segur cuater, pero entre tanto banda di e cuaternan aki cu Gobierno por medio di Minister di Finanzas indica cu Gobierno di Curaçao tin obhecion cune, a bin tambe e punto cuater aki, a bin esaki, ya. A bin esaki. So nan ke men ho kita for di ambtenaar ni kita for nos tambe. A bin esaki bin un punto. Anto tambe e realidad ta ku punto uno den práktika hopi probablemente nos no no por bai finansi'é si mester mishi ku e sosten di likides di Hulanda. Anto tin indikashon ku e punto ku Hulanda buta ku bo no por hasi dado kaso tampoko un petishon mas riba artíkulo 25 di RFT, Rijkswet Financieel Toezicht, e lei di Reino di Supervishon Finansiero, ku bo no por hasi un petishon mas riba dje tampoko dado kaso si bo mes por supsidi'e anto. ku no tin otro situashon imprevisto nobo ku lo presentá, ku bo no por hasi un petishon mas riba nos, parse hopi probablemente ku esaki tambe ta bai bira un vraagteken. Bueno. Esei ta e realidat. Esei ta e realidat. Pues e lista di ocho ei, di kuater nos a bakana bai seis, hopi probablemente seis i mei mes tambe. Bueno, ok. Awor nos ta bin pa loke ta trata otro punto di awe ku nos mester a atendé, ku ta e punto di giro. Si, pasobra e punto di giro, anto akinan tambe mi ta bai share ku bosnan e presentashon ku tabata tin, e presentashon ku tabata tin ayera den parlamento pa loke ku ta trata giro. Si, laga nos ban share esei. So mi ta kere ta sumamente importante te ke anto mi ta bute tambe mesora pa bosan por wak. Yes. Ya e presentacion aki di Girobank manera mi a bin ta indica den pasado. Ku Kòrsou, gobièrnu di Kòrsou, dor ku na Kòrsou nos no tin un lei di garantia sigur pa sektornan finansiero, sektornan bankario, nos no tin un lei di garantia dado momento si un banko òf kualke instituto finansiero haña den problema ku estado no ta para garantia p'e na manera por ehèmpel na Hulanda. Anto ku ta simplemente tin ku pidi fallecimento e ora ei, anto Dios ku bo komo kliente e loke ku hopi probablemente lo bo tabata tin na banko si bo ta haña bèk si òf no òf si bo ta keda sin hañ'é. I pa esei estado gobièrnu di Kòrsou fia 170 eigentlik 172 mion dependé eigentlik fluktuashon den den bo valuta. Ya. 170 pa 172 mion florin pa por a sali sigur resguardá kuenta di esunnan ku tabata tin te un montante di 10,000 florin na e momento ei na Girobank. Wak, kiko nos por hasi? No, mi ta kere laga mi ser'é anto mi ta bie bek di nobo. So tin algo ku a bai robes ku e presentashon aki. Yes, ok. Ya, ora si e ta mas mihó. Depende kiko ora mi share bosnan por wak, kiko bosnan por wak. Pero pa bin bek, pues loke a pasa ta ku Nos a fia 172 mion florin gobierno estado pa por a salbaguardia na e momento ey esunnan cu sigur tabata tin cuenta na giro, esunnan cu tabata tin cuenta te cu 10 mil florin. E cen ey, 170 pa 171 mion florin ey cu nos a fia di Hulanda, di mes no ta regalo, nos tin cu pag'e bek. Nos tin ku pag'é bèk, ya. Awor pa pag'é bèk, mirando ku giro di mes ta drenta den problema di likides, pasobra na 2019 sigur, fin di 2019, boso a kòrda ku tabata un run, un bank run, tur hende disidí di kore bai outomat saka nan sèn, pasobra dado kaso nan a kuminsá pèrdè speransa den henter e situashon, anto di ke banko no por a kumpli ku tur e su debernan na e momento ei ku tur e sèn nan a bin ta saka den e bank run ei den un tiro. Banko, Girobank no por a kumpli ku esei. Anto dor ku no ta den estado pa kumpli ku esei, ya, i di mes tambe no tin medio pa paga bèk e 170 òf 172 mion, anto a disidí di lanta loke nos ta yama un SVP. A lanta un Giro Settlement Holding NV. ku ta esun ku tin ku bai wak ku nan por jus sèn alsnog for di e portafolio di fiansa, e portefeuille lening ku sigur ta konsistí por gran parti dor di hipoteka, ya mi ta kere tambe kisas fiansa personal pero gran parti dor di hipoteka, esunnan ku haña hipoteka via giro. pa sea kumpra un kas tra un kas, ku nan e ora ei pagando bèk nan hipoteka, anto di mes tambe nan hipoteka ku e interes ariba, ku asina e sèn ei Giro Settlement Holding NV por maneh'é, por kobr'é, maneh'é i asina sòru pa paga bèk gobièrnu e 170 pa 172 mion ku gobièrnu di Kòrsou a duna nan, ku gobièrnu di Kòrsou na su turno a fia di Hulanda i tambe pa por paga bèk práktikamente tur e otro klientenan di Giro. En prinsipio ayera loke a sali for ta ku e presidente di Banko Sentral a indiká ku 99% di tur kliente ku tabata den serka Giro entretanto a nan sèn bèk ku eksepshon di un grupo di 29. Pasobra e grupo di 29 ei ya tabata tin un suma basta grandi ainda riba nan kuenta di miyones i di kua i maske ku bo kobra bèk, laga nos bisa loke bo por kobra for di esunnan ku tin hipoteka na giro, ku lo no ta sufisiente pa por kubri òf pa paga bèk e loke ku e 29 nan ei tin abrí ainda na giro. I banda di esei tambe giro awor a kita riba e tarea pa tur hende ku tin kuenta ainda òf a keda ku kuenta abrí na giro pa sera nan òf pa stimulá kore tras di e klientenan ei pa nan sera nan kuenta pa kaba. Nos ta papia di mas o ménos di 4000 kuenta, un bes ke mi ta duna boso e sifra konkreto, pero 4000 kuentanan ei ta suma un total di sigur 30 miyon florin. Sí, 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 sí. Ke men di bo tin ku kobra bèk na moda di papia, ya, pa paga e 170 pa 172 miyon, mas kisas tambe sèn ainda di esunnan ku no a sera nan kuenta òf ku ainda no a paga nan kuenta, òf ku banko no paga e loke ku nan tin riba kuenta òf por kumpli ku esei, ya. Ke men lo bo tin kobra bèk si ta bon riba papel mas ku 170 miyon florin. Esei ta loke Giro Settlement Holding NV tambe ta bezig ta trata di hasi. Pero pa mi bin bèk, pa mi mustra bosan e e presentashon djayera. Si awor aki si mi tene, mi tene den pdf. Ok, bueno. Anto mi ta share ku bosnan. Ateki, fiho. Asina ki nos ta traha, asina ki nos ta traha. Bon? Ok, bueno. Awor, pues esaki ta e presentashon, i tanten ku mi ta pasa dor di dje, boso tambe mes por lesa, boso ta mira punto ku tabata tin ayera, ya, ku hopi kos a bai robes ku giro e momento ku sigur e momento ku IIG a bira akshonista di Giro. Esei tambe ta loke ku a ser indiká ayer durante di e presentashon. Ya, e momento ku IIG a bira akshonista di Giro, esei tabata na 2010, E momento ei práktikamente tur kos a bai na moda di papia kuesta abaho. Ya, esei ta IIGTOF Holding NV ku a kumpra na e momento ei akshonnan di Giro, sigur un 58% di akshonnan di Giro pa un montante di 80 miyon dòler. Esei ta un lugá na 2010. Anto ku for di na e momento ei práktikamente kos a bai kuesta baho. Pero presidente di Banko Sentral a duna di indiká tambe den su presentashon, pasobra el a duna un relato kronológiko di tur loke ku a bin ta pasa desde 1996 e momento ku Giro a ser fundá òf Giro Bank NV a ser fundá. Ku for di e momento ei el a indiká ku Giro Bank tabata tin problema. Ya, ku funshonamentu. Bueno, na 2010, na momento ku IG a kumpra 58% di akshonnan di Giro, APNA keda ku 39.8% i Pais Kòrsou, òf Kòrsou te na e momento ei komo teritorio insular birando Pais Kòrsou, a keda ku 2.1% di akshonnan di Giro. E presidente di Banko Sentral a indiká ku for di e momento ei e problemanan a bai gewoon den speed di jet. Mirando ku IIG tabata akshonista mayoritario i e tabata tin hopi influensia riba e nabegashon di e banko entre 2010 ku 2013, mas i mas fiansa ku Giro tabata duna tabata fiansanan ku praktikamente bo no por a kobra mas, ke meni nan tabata gewoon simplemente trash. Esei ta realidat. Ya, i tambe maneho di kredito risiko no tabata na ordo. E funshonamentu, tende kuenta, tende bon kiko mi ta bai splika, tende bon kiko mi ta bai bisa boso. E funshon di audit interno no tabata funshoná den Girobank. Ya, pues audit, e funshonamentu di audit den Girobank no tabata funshoná, shonnan. No tabatin práktikamente kòntròl interno mes den e banko. Inkreibel. No puntra mi kon, pero ya, en todo kaso. Ya, i tabata tin tambe por a papia mesora tambe den konsentrashon super haltu di risiko pa loke ta trata sektor di aviashon. Dikon? Pasobra boso ta kòrda ku den momento ei a kuminsá drenta problema den sektor di aviashon pa ku un kompania nashonal ku nos tabata tin. Sí, i tambe ku den e kaso aki si mi no ta ekiboká Giro tambe a purba di trata di asistí den esei. Bueno, pues e porsentahe di fiansanan ku dado momento tabata malu, ku no tabata presta mas, ku banko, Girobank no tabata haña bèk pagá ku interes, a subi konsiderabel. Ya, el a subi bira 20% di e totalidat di e kantidat di fiansanan ku e banko a tuma, a duna. Mi bisa gewoon 20% di tur e fiansanan ku e banko a duna tabata gewoon trash, garbage. Ya, normalmente Loke ta usual ta un porsentahe di 5%, esei giro tabata 20%. E solvabilidat tambe di e banko a kai, pues e banko tabata den un defisit riba su su solvabilidat, ya, di solvensia na 2013 di shen miyon florin, pero e presidente di Banko Sentral a indiká ku probablemente esei tabata mas tantu, tres bia mas tantu, hopi probablemente 300 miyon florin. Ya e deficit riba solvencia di e banco. Ya, alke nos ta papia kinan di un situacion cu tabata existi caba for di nuebe aña pasa. Ke men Girobank for di nuebe aña pasa ya caba no tabata den estado pa cumpli cu su debernan, cu su compromisonan. Y esey dado momento a yega na situacion cu Banco Central mester a trek in. Ya e permit pa Giro por keda hasi aktividatnan bankario. En bosa mes por sinta pensa, ya, e mester a retirá esei. I dado kaso Banko Sentral e ora ei a pidi un òf a entregá un petishon na korte den promé instansia pa buta e ora ei un areglo riba giro, anto nos por papia kinanan simplemente tambe den un areglo di emergensia. Esei tambe ta loke ku a tuma lugá tambe dieseis di diciember 2013. Pues entre 2013 te ku 2019 a purba di buska un solushon pa tene banko riba pia, pero manera mi indiká e bankrun ku a tuma lugá na diciember 2019 esei praktikamente tabata e sala mortal, e daga den e kai morto pa loke ku ta trata Girobank pasobra simplemente preshon ke sea buta riba e medionan di likides di e banko a buta ke banko simplemente na moda di papia a crash ya i e konfiansa tambe ku esunnan ku tabata tin deposito kuenta na e banko sigur esunnan ku tabata tin kuenta ku sumanan grandi na e banko nan konfiansa a smelt, a kai als sneeuw voor de zon i simplemente e banko no tabata den estado mas pa kumpli. Manera mi a indiká ni ku esei tampoko. Pues no a keda otro solushon ku Banko Sentral e momento ei mester a pidi òf mester a anunsiá un moratorio, ya el a anunsiá un moratorio pa loke ku ta trata esei pa na e momento ei bo por vries ya e loke ku banko tabata tin na deposito anto pa purba na e momento ei pa un ratu trankilisá e situashon anto wak kon por kuminsá paga tur hende. Pasobra den e momento ku tin bank run esun ku yega promé saka sènte si a gana e otronan Dios ku nan. No, anto mester a vries e loke ku tabata riba e deposito di bankonan un momento, no hende no por a saka sèn mas, wak kon ta yega na un solushon pa purba di kompensá tur hende ku tin sèn na e banko. Anto ta esei ta loke ku tambe a tuma lugá ku dentro di tres dia na e momento ei esunnan ku tabata tin deposito kuenta riba e banko ku un balor máksimo di 10,000 florin a haña e posibilidat pa a haña e sèn ei. Ya i di tambe loke e direktor e presidente di Banko Sentral a indiká ta konforme standaardnan internashonal. Pues na e momento ei 90% di tur kliente di Girobank por a disponé di nan montante kompleto pasobra hopi lo tabata tin un suma depositá di 10,000 òf ménos. Bueno, florin. Pero pa nos bin bèk pasobra mi ta bai pasa, ya, tambe ke. Esaki ta parti di historia tambe ku mi a bin ta splika bosan tambe por les'é. Ya si bo no tin e presentashon aki, e presentashon aki ta riba plataforma Entrevista ku dokumentonan pa no lubida i tambe riba mi Facebook page tambe. En todo caso mi Facebook account Luigi Faneyte. Pero pa nos sigui pa loke ta trata e asunto di Girobank aki, pa nos sigui cu esey. Pues, entre tanto, manera mi a indica tambe inicialmente ta 29 hende cu tin cuenta den banco so no ta bay logra pa nan haya un compensacion completo. Esey ta loke tambe presidente di Banco Central a indica den e reunion Públiko ayera den Parlamento. Awor e pregunta ta ken ta responsabel pa e debakle aki di Girobank? Pasobra ta parse ku hopi hende ta beat around the bush dado momento pa kontestá e pregunta aki. Nos sa ku e CEO tabatin un kaso kontra di su persona, pero di kua pa motibunan, entre komillas, di salú, e no por a sinta su kastigu. Nos sa di esei. Nos sa tambe di e CFO ku haña un kastigu den di tres instansia pa paga un montante di 7.2 miyon florin. Pero nos sa tambe, esei tambe mi a indiká, anto mi no skonde tambe, Ku si bo a lesa e veredikto en kontra di e CFO, e CFO ta duna di konosé ku no ta ami so tabata metí den e kos aki, ku no ta ami so por a hasi posibel pa a krea un kuenta pa saka sèn for di e banko. Anto p'esei tambe mi pregunta ta bai bira. Pasobra mi tin e impreshon hopi fuerte anto hopi mas ku mi ku ke hasi e CFO, e chivo expiatoria, e black sheep, esun ku tin ku karga e vra, e CEO mes ta sintá na kas bou di kondishon di salú òf pa motibu di salú ta sintá nèchi na kas. E CFO ta esun ku tin ku karga e vra, sigur tin ku paga un suma di 7.2 miyon. Pero e otronan awor? Pasobra esei ta mi pregunta. E otronan awor ku tambe tabata tin arti parti kontribushon, partisipashon, ku tambe yuda pensa den esaki, unda nan ta? Unda nan a keda? Demas miembronan den direktiva, pero miembronan tambe den maneho, managernan. Pero tambe aun mas e komisariado dje banko, ku ta esun ku na promé lugá mester tin e tarea pa vigilá. Kon e direktornan ta manehá banko. Pues e hunta di komisariado tambe no ta skapa for di esaki. Pues e problema tin ku kuminsá promé pa ku esunnan den e banko mes. Anto despues nos por wak si Banko Sentral tambe ta nonshalant den esaki i òf gobièrnu di Kòrsou. Pero tin ku wak promé tambe esunnan den e banko mes. Anto mi no ta sinti ku a hasi intento, a hasi intento sufisiente òf kisas no tin e disponibilidat pa persiguí e demasnan den henter e proseso aki ku a yuda hiba e banko sawak anto pa kua awor aki ta pueblo ta esun ku por gran parti pasobra nos ta spera ku e Giro Settlement Holding NV. Por logra dju saka sikiera setenta e shen i setenta miyon for di depositantenan, pero manera mi indiká kaba ta mas ke esei lo bo tin ku djus. Pasobra al fin al kabo ta yega un momento ku ta pueblo, estado, gobièrnu di Kòrsou banda di e fiansa di shen i setenta miyon ei tambe lo tin ku buta algu aserka kisas. Pero al fin al cabo, esta 170 miyon cu a fia segun Hulanda ta nos. Pa cuenta di nos tin cu pagu'e anto ta purba awor ki sigur di saca e sèn bek for di esunnan cu ainda tin hipotek ta cana seca giro of kisas otro fiansanan personal. Pero pa bin bek, un di otronan a keda. Unda e otronan a keda ku tambe ta kómplise di henter e fechoria ku e bagabunderia aki? Unda nan a keda? Pa bin bek riba e presentashon, pues e presidente di Banko Sentral a indiká ku den momento ku a anunsiá e moratorio esei ta mihó ku dado kaso a deklará e banko kompletamente fayit. Pasobra den e kaso ku a deklará e banko fayit, klientenan kisas lo haña nada òf niun seguridat ku nan lo por haña parti di e sèn. Anto esei tambe ta e prinsipio ku e presidente di Banko Sentral a indiká awor aki ku nan ta apliká den kaba di atendé henter asuntu aki di giro. Ta ku e depositantenan, e klientenan no por sali mas malu for di e situashon awor aki en komparashon ku si lo a deklará e banko fayit. Filialnan a wòrdu bendé, e produktonan i servisionan di banko tambe tur a wòrdu di stòp. Dieseis trahadó ainda ta den servisio pa loke ta trata e banko pa duna servisio mínimo pa garantisá esei. E focus awor aki ta sera e kuentanan di banko ku ainda ta habrí, manera mi indiká kaba, mas o ménos 4000 Sifra eksakto, 3879 kuenta di banko ku ta abrí ainda. Presidente di Banko Sentral duna di konosé ku no ta un tarea fásil ku a kosta nan hopi esfuerso pa logra pa tur kliente ainda por sera nan kuenta di banko. E ta papia èsta di un periodo di sinku pa diesinku aña ku tin ku kana ainda pa kaba di atendé henter asuntu aki di Girobank. Sigur si bo ke kaba di djus for di e portafolio di fiansa, di botega di fiansa personal, e loke ku klientenan ainda tin ku los af, tin ku paga, ya, na na debe bèk, inklusive interes. E mas o menos 4000 kuentanan di banko aki ta monta un total di 19 miyon florin, korekshon, ekskusa, no 30 miyon, 19 miyon florin, ya, ta di klientenan ku ainda no a bai saka nan sèn for di banko. Esei ta loke ku e presidente duna di konosé i manera mi a indiká kaba idea ta ku pa esunnan ku a sobra sigur e bintinuebe nan pa wak lo mas tantu posibel kon por paga nan bèk lo mas tantu posibel e loke ku nan tin derecho riba dje. I p'esei eigenlijk a opta pa e SPV, manera mi a indiká, Special Purpose Vehicle, ku ta e Giro Settlement Holding, ku ta e órgano ku awor aki tin ku wak kon pa djus e portafolio di seguro hipoteka i tambe di fiansa personal. Ya, pa saka lo máksimo afó. Bueno, mi ta kere ku mi a bisa basta pa loke ku ta trata esei. Sí. Sí, sí, sí. En todo caso tur hende cu manera mi a indica tambe te cu un punto dos miyon florin a base di shenta setenta miyon cu gobierno di Corsou fia for di Hulanda. Entre tanto tur esunnan cu tabatin deposito, esunnan cu tabatin cuenta aya nan sèn. E prome tres dianan tabata dies mil, despues a Schuif e limite ei te un punto dos miyon, si, i di kua tambe tur aña. Pues eigenlijk ta bintinuebe nan ku a sobra ei ta sei ta loke ku nos tin ku wak kon ta bai reskatá por gran parti. Bueno, awor nos a terminá e tópiko aki paso tin mas tópiko pa nos atendé, nos tin mas o ménos diesdos minüt mas, anto esei ta bai keda e ora ei, laga mi pasa pa bo kaba di wak E presentashon di Giro Bank, si bo kere den bo man, bo ta app mi tres bia seis dos kuater kuater dos i mi ta mand'é pa bo tambe. Pero manera mi indiká e ta riba plataforma Entrevista ku sigur e page tambe dokumentonan pa no lubidá i tambe e ta riba mi Facebook account Luigi Faneyte. Ya, ta esaki di presentashon. Di kua mi a duna bo e informashonnan mas importante pa bo por komprondé tambe mas simpel ku ta posibel. Ya. Sí, 98.66% di depositantenan ta completamente compensá, ke men 99%. Ke men esei ta será ku ta 1.34% ainda tin ku paga. 29 depositante, òf esnan ku tin depósito, ya, ku tin kuenta. Bueno. Ya, ok. Awor, nos ban bek. Sí. Artíkulo 73 di Manifesto di Nashonnan Uní. Pasobra esei tambe ta un tópiko ku awe mabuta ku nos ta ban atendé mirando ku Esei tambe mi ta share ku bosnan tege. Esaki tambe entre tanto ta riba plataforma Entrevista ku e ta riba tambe mi Facebook account. Bon, mirando ku bosnan ta kòrda ultimamente tabatin yen diskushon over dekolonisashon si òf no, neokolonialismo, Hulanda no a kumpli ku artíkulo 73, artíkulo 73 di Manifesto Nashonnan Uní ainda ta vigente, bla bla bla, sigur un diskushon dor di gruponan independista, gruponan anti-Hulanda, gruponan ku ta boga pa soberania total, etcetera, etcetera, gruponan di frustrashon. Bueno, ki ta pasa ora A base tur e gritonan ei, tur e vrum vrumnan ei, sigur tambe dor e organisashon tantu na Aruba i Sint Maarten, primeramente ku a disidí di entamá diferente kaso òf entregá karta na Nashonnan Uní, bla bla bla. Hulanda mes e ora ei riba petishon di gobièrnu di un riba petishon di Komishon di Tweede Kamer ya a disidí ora ei pa aserká ya sigur eminensianan, profèsor, dòkternan riba e área di lei, sigur pa loke ta trata lei internashonal i lei estatal pa nan por duna nan opinion riba artíkulo 73 di Manifesto di Nashonnan Uní pa loke ku ta trata non-self-governing territories. Esei ta públiko, a ser publiká un di yüni 2022. Straño ku no hende pikié, pero en todo kaso ami si tin'é i ta esei tambe ta loke ku mi ta bai kompartí ku bosnan den e poko minuutnan ku a sobra mi aki pasobra lo mi sigui tambe riba dje den un próksimo programa ku mi tin. Bueno, anto ri kiko ta loke ku a tuma lugá? Loke ku a tuma lugá ta simplemente manera mi a indiká ku sientífikonan i konosedónan di e materia, manera Professor Meester in de Rechten Gerhard Hoger, ku mi mes tambe, sigur den e kuadro di e kampaña pa elekshon diesnuebe di mart binti binti un ku mi a bin ta hiba, mi tambe tabata tin e privilegio pa tabata tin kontakto kuné. Professor Dòkter Gert Oostindie i Dòkter Wouter Veenendaal nan a skibi un fact sheet tokante di e signifikashon di artíkulo 33 di dekolonisashon di e Manifesto di Nashonnan Uní pa loke ta trata e relashon entre Hulanda i e partinan di Reino den Karibe. Esaki ta e komishon, manera mi a indiká, di Tweede Kamer pa loke ta trata relashonnan di Reino a hasi un petishon riba esaki i e paper aki a wòrdu publiká un di yüni 2022 den koperashon ku Politiek en Wetenschap. Politiek en Wetenschap Ya ta un organisashon na Hulanda ku ta mantené su mes ku e tópikonan pa kua e nòmber mes ta indiká. Anto esei tambe ta loke ku nan ta bisa bo, ku e fact sheet aki a ser realisá den kuadro di Tweede Kamer met de Jonge Academie, De Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappen, de Nederlandse Federatie van Universitair Medische Centra, de Nederlandse Organisatie voor Wetenschappelijk Onderzoek, TNO, en de Vereniging Universiteiten van Nederland. Ke mende mi ta kere ku ku despues di e fact sheet aki ainda Sabir nan di Punda, di tantu Kòrsou i Sint Maarten ta pretendé lo kontrali pa loke ta trata Artíkulo 73 di Manifesto di Nashonnan Uní. E artíkulo aki ku ta trata aspekto di dekolonisashon, sigur relashon entre Hulanda ku e partinan karibense di Reino Hulandes, ta simplemente kos ku bo tin ku Neglishá, eigenlijk bo tin ku mute anto laga para. Asina simpel. Ya. E paper aki ta un paper di shete página, esei tambe ta loke ku bo ta mira. E ta un paper di shete página, e ta pas'é tambe ku bosnan, di kua nan ta duna bo ya kaba un historia desde sigur 1954 Ya ku firmamentu di Statuut, despues ku Surnam a la kita tambe 1975, despues ku Aruba bira un pais outónomo di Reino 1986 i tambe teniendo kuenta ku desaroyonan último na 2010, ku dies di oktober di 2010 na momento ku a eliminá pais Antianan Hulandes i Kòrsou i Sint Maarten a bira paisnan outónomo den Reino. Ke mester tambe nan duna bo aki, ya, Politiek Historisch Overzicht, Manifesto di Nashonnan Uní, 26 di yüni 1945, a bin ku un kapítulo pa trata relashonnan entre miembronan di estado di Nashonnan Uní i pa loke ku ta trata nan kolonianan. Ya, anto kiko ta e kern di kapítulo nuebe di e manifesto, artíkulo 73 di Nashonnan Uní, ku tur miembro di estado di Nashonnan Uní tin e kompromiso i deber pa loke ku ta trata nan non-self-governing territories, ku nan tin ku kumpli ku kompromisonan. Nan tin konforme artíkulo 73, entre komillas tambe E, pa raportá na Nashonnan Uní pa loke ku ta trata sierto desaroyonan polítiko, di struktura estatal, sosio-ekonómiko den e áreanan ei. Ya, entonces esaki ta konta pa e teritorionan aki tanten nan no tin full measure of self government. Bueno, anto enanan ta kaminda, ya, sigur e debate a bai ultimo tempo si Kòrsou, nos nos papia ora aki Kòrsou, su organisashon di Sint Maarten no ta mi asuntu, mi no ta biba na Sint Maarten, mi asuntu ta Kòrsou, mi ta yu di Kòrsou, asuntunan di Kòrsou ta esnan loke mi tin ku atendé. Yunan di Sint Maarten a atendé asuntunan di Sint Maarten ku organisashonnan na Sint Maarten. Bueno, pa Kòrsou, anto si tabata diskushon si Kòrsou a haña un sierto medida di self-government. Anto boso ta kòrda ku matres na e momento ei resolushon 945 a tege di kua den e paper aki tambe nan trese dilanti, a tege Resolushon 945 di Nashonnan Uní di 15 di desèmber di 1955, ya, di kua kiko e resolushon aki ta bisa? Teke ku gobièrnu di Reino òf gobièrnu di Hulanda No tin e deber mas pa transmití informashon bou di artíkulo 73 ei di e Manifesto di Nashonnan Uní pa loke ta trata e tempu ei Antianan Hulandes i Surnam. Teke, Santa mir'é na hel ei. Esei tambe ta loke ku ta bin den e paper aki ku tur e organisashonnan ei bou di e paraplü di politiek en wetenschap of parlement en wetenschap tambe ta bisa bo, ya, ku ta un koperashon. T'esei tambe ta loke ku den e paper aki nan ta bisa bo. Awor mas aleu Te aki, pasobra nan mira aki, Resolushon nuebe kuarenta i sinku, te aki, di diesinku di desèmber diesnuebe sinkuenta i sinku. Ya. Te aki tambe. Ku Reunion General di Nashonnan Uní a skrap raportageplicht di Hulanda di sinku di disiember di 1955. Anto ri akinan ta kaminda nos ta diskutí ku otro. Anto akinan ta kaminda ma bin ku resolushon 1541 teke. Tambe den un di mi programanan, tambe aki den den basta nos ke ma atendé ku otro ku na ki momento nos ta definí ku bo no ta un non-self-governing territory mas, ke mende ku bo haña a full measure of self-government. Tres definishon, A, B ku C. Anto nos puntra esunnan mes ku a les'é ku Kòrsou ta kai bou di kua di e definishonnan aki, A, B òf C. Emergence as a sovereign independent state? No, nos no ta, pasobra nos no ta independiente, nos no ta un pais kompletamente soberano. Integrashon ku independent state? No, Nos a tin leu, ni mas ku ami bin ke proposishon durante di kampaña tin leu, te asina leu pueblo por medio di referendum no a indiká ku nan ke integrá ainda ku Hulanda. Pues ta keda ori bay free association with an independent state ku nos mes a opta pa medio di Statuut 15 di dezember di 1954 libremente For di propio disponibilidat pa bai un laso, un asosiashon liber ku Hulanda pa medio di e relashon ku nos konosé awor aki di Reino Hulandes. Di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ku tin un relashon ku Hulanda den forma di un Reino Hulandes i pa kua kada pais riba nan mes ta responsabel pa nan propio asuntunan ku eksepshon di bo defensa nashonal, bo nashonalidat i konhuntamente ku esei tambe práktikamente relashon eksterno. Pero e relashon eksterno ei, e fasilidatnan ku tin na disposishon di Reino ta na nos disposishon tambe, pa nos tin ku hasi uso di nan. Ke mende ta bou di definishon bei nos ta kai i ta p'esei tambe Hulanda no tin e kompromiso mas pa duna Nashonnan Uní informashon bou di artíkulo 73 ei pa loke ta trata e manifesto di Nashonnan Uní. Bueno, mi ora a yega i mi ta kere tambe ku nos ta ban sigui ku e tópiko mas a fondo despues tambe di un análisis a fondo di e paper aki i bosan por sper'é ku mi ta bai sigui atendé tambe den un próksimo programa. Kisas otro siman djaweps òf sòri djarason mes dos or den De Nacht ta informá, si no ta djabièrnè den Basta Nos Ke Felisidat riba nos pais riba djabièrnè dos or. Masha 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 danki i te otro siman djarason dos or ku Dios ke atrobe riba plataforma Entrevista ku.